Unɣu i d-yeffɣen sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, sɣur takebbanit la SSPA n la JSK, anda i d-tenna belli timlilit n les actionnaires, l'assemblée générale ara xedmen niqal azekka n wass n lexmis, atan tettwawexxer i wass nniḍen. Acuɣef ur d-nnan ara anwa ass, acuɣef neɣ ayɣer? Xaṭer llant ssebbat n l'administration, pour des raisons administratives, icudden ɣer l'audit n club bac tarbaɛt n Mobilis ad teqdec akken i tebɣa, akken i twala diɣenni la gestion moderne. Dɣa ayen d-yerran lwelha di le communiqué-akini ara wen-t-id-sɛeddiɣ, d akken, amek i s-qqaren, akka i tettwalim ɣer deffir-i, le communiqué n la JSK, llan deg-s deux paragraphes, deux paragraphes, mi nnan-d aṭas n leḥwayeǧ. Aparagraf amezwaru, d waki wen-id-nniɣ, d ssebba i fi tettwawexxer l'assemblée générale akini. Ma d lparagraf wis sin, dinna i yesɛan lqima tameqqrant, ladɣa ɣer les supporters i yettrajun Mobilis, ma tella neɣ ur tella ara, ma tebda neɣ ur tebda ara. Akkagi tura tenna-t-id s yiles n la SSPA JSK, mačči d nettat i d-ixedmen le communiqué, mačči d Mobilis i d-ixedmen le communiqué, d la SSPA tenna-d, a wen-teqqar Mobilis belli aql-aɣ dakini, on les rassure, donc ilaq ad ten-nhenni, ad asen-nini belli aql-aɣ nettekki di leqdic, di la gestion des affaires courantes du club, u diɣenni, ayen diɣenni i yesɛan lqima aṭas, d awal, d lparagraf-akini neɣ la partie-agi n lparagraf, il veille continuellement à sa bonne marche en mettant à son profit l'ensemble des moyens humains, financiers et matériels requis pour le retour au niveau de performance escompté. Voilà. Donc, teddez tebrez ass-akini Mobilis, xas akken s yiles, porte-parole en quelque sorte, i teqqel la SSPA, la SSPA. Donc, s yiles la SSPA, i d-tenna awal-akini, belli atan timpliki Mobilis di la JSK, sur le plan humain, financier et matériel, bac akken ad d-tuɣal ɣer wemkan-is. D wakini i yessefraḥen, xas akkenni ayen nniḍen, bien sûr, yesseqraḥ, mačči yesseqraḥ kan, yella uqelleq, yella lḥala n terbaɛt, ar wanda tessaweḍ, mazal-itt le classement deg umkan diri-t, la relégation attan tettmenasi-d n terbaɛt n la JSK. Ɣef wayakini, yettili yella uqelleq s waṭas, tilufa tteddunt s leḥder, uɣalen-d yemyuraren iḍelli ɣer, amek i s-qqaren, ɣer unnar umenzu n novembre bac ad heggin timlilit i d-itteddun contre l'USMA. Ɛla ḥsab le compte rendu i d-yexdem le confrère-nneɣ n compétition, yenna-d belli uɣalen cwiya wulawen ẓẓayit, axaṭer lḥala, ça ne va pas par rapport au classement. D acu kan, aṭas n wawal i d-ttawin sya u sya, aṭas n wudmawen diɣen i yessen la JSK, i iɛeddan di la JSK, i d-ittawin awal ɣef lḥala-yakini bac, neɣ akken ad wellhen, ad fken ṛṛay-nsen, inda ad fiden imahat tarbaɛt bac ad tejbed iman-is deg umkan ideg i tella.